Si to anvi vanze, sa mesaz la zis pou twa. Latantasion ki to ena pou pran vanzans, li kouma enn pwazon ki konsim to leker e ki ronz to lape interyer. Me rapel twa ki vre lafors pa dan vanzans, me li dan pardon. Depoz to fardo anba lipie Bondie e les li azir. Dan Romin 12:19, li dir, "Mo bann kamarad, pa rod tir vanzans zot mem, me les Bondie regle sa dan so zizman. Kouma Lekritir dir, mwa ki pou tir vanzans, mwa ki pou regle kont." Dan 1 Pier 3, verse 9, li dir, "Pa rann lemal par lemal, oubien insilt pou insilt. Okontrer, reponn par enn benediksion, parski Bondie finn promet zot benediksion kan li finn apel zot." Anou priye. Bondie, mo vinn ver twa zordi, leker lour avek pwa bann blesir mo leker. Mo renons a tou reprezay. Transform mo koler an konpasion. Fer mo tristes vinn lape. To lazistis li parfe, to mizerikord infini. Amen.